Næst á dagskránni er erindi sem að er titillinn er Ræktun sauðfjár á riðusvæðum. Og það eru Björn og Harpa í Ytra Vallholti sem að ætla að segja okkur frá því ég með skýrst þessi Harpa sem ætla að segja okkur frá. Þannig að nú eftir að vita hvernig við finnum út úr þessu. Kyrðu á þessu fyrinni eða? Ég ætla nú að reyna að finna hér. Sko, hann er þetta. Hérna, ekki? Jú. Klaufi með þessi nú. Sko. Ég verri, sko, þá ég sé yngri. Í títi henni. Já. Það er eitthvað hérna. Þannig er hún er komin. Ok. Og þá förum við hérna sem hún. Svon. Þá er hún konin på vekk. Þá er hún konin på vekk og þá gildar að taka hann. Gerðu svo vel. Og þá 15 mínútur. Jöp. Góðan daginn. Gaman að vera boðið. Við heitum Harpa Hrund Hafsteinsdóttir og Björn Grétar Friðriksson. Við ætlum að skipta með okkur verkum þannig að ég les svona það sem að er fyrirfram tilbúið og Bjössi svara svo spurningum ef einhver verða. Við búum í Ytra Vallholti í Hólminum í Skagafirði. Við fluttum í Vallholt hórið haustið 1999 og tókum þar við sauðfjár og hrossabúi á foreldrum Hörpu en Bjössi kemur frá sauðfjárbúi líka, Gili í Svartadal og flutti sinn bústofni í Vallholt. Við búum núna við 650 kindur og 50 hross sem við ræktum, temjum og seljum og vinnum við bæði við búið. Riðuhræðsla hefur verið viðlóðandi vallholt alla tíð þó aldrei hafi komið upp riða. En riða hefur verið á flestum bæjum í kring enda sjúkdómur er landlægur á þessu svæði. Árið 2007 og 2008 kemur upp riða á tveimur nágrannabæjum okkar Vallanesi og Álftagerði. Fór nú heldur okkur enda hefði það reynst ungu skuldugu fjölskyldufólki sem reiddi sig á sauðfjárækt þungur baggi að þurfa að skera niður. Það hefur verið gamalla manna mál að riða lægi í jarðvegi og bendi ég á að í bók Tryggva Emilssonar, fátækt fólk sem gerist upp úr aldamótunum 1900, kemur fram að riða liggi í jarðvegi á bænum Bessahlöðum í Öxnadal. Sérstakli í dýi einu þar sem að veika rollur hefðu drepist. Fyrir okkur sem vorum farin að stunda jarðrækt og jörð sem var með riðubægi allt kring var þetta áhyggju efni. Við kynntum okkur þetta vendandi gen sem við höfum heyrt svo kallað AH-kúgen, fréttum í pottinum í Varmahlíð, að við gætum tekið sýni sjálf og sent til Matís og þá var þetta engin spurning. Auðvitað var þetta dýrt en ennþá dýrara að skera niður. Þannig að þá var stefnan mótuð og hefur aldrei verið kvikað frá henni síðan. Á sæðingastöð hausti 2007 var hrúturinn bifur frá hesti sem var arhreitt vendandi eins og það hét þá og þar byrjuðum við. Þegar við tölum arhreinan þýðir það að hann með AHQ á báðum genasætum og gefur því allavegana gripi með allavegana AHQ á öðru genasætinu. Fengum einn arblendin sem sagt með AHQ á öðru sætinu og gefur þá cirka annað hvert afkvæmi með eitt AHQ. Nótæma hrút sem var mikið notaður. Næstu árin flokkuðum við svo rollurnar eftir gæðum og notuðum okkar arblendnu verndandi hrúta á bestu einstaklingana og svo koll af kolli. Auðvitað var oft sárt að geta ekki notað bestu hrútana á bestu rollurnar en við mistum aldrei sjónar á markinu enda hafa komið upp endalaus riðutilfelli undanfarin ár sem hafa mynt okkur á fyrir hverju við erum að berjast. Fyrsti arhreini hrúturinn kom svo haustið 2012 og eftir það varð þetta allt auðveldara. Haustið 2020 náðum við svo þeim árangri að allir okkar hrútar eru arhreinir lítið næmir sem sagt AHQ, AHQ og var það ákaflega gleðilegur áfangi. Staðan því þannig að öll okkar lömb fæðast öruglega með AHQ á minnstakosti öðru genasætinu fyrir utan nokkur sæðislömb. Þau áhrif sem að þessi ákvörðun hefur haft á okkar búskap hefur náttúrulega verið þó nokkur.
Framfarir í öðru ræktunarstarfi hafa verið hægari en ella, en þó höfum við náð að halda sjó. Við ákváðum að einbeita okkur að mjólkurlægni og frjósemi meðfram geninu, en fórna aðeins gerðinni, sem liggur í hlutarins eðli þar sem úrvala verndandi sæðisrútum var ákaflega takmarkað og verndandi hrútar bæði í sæði og heimarrútum höfðu algjöran forgang. Við tókum saman þróunina á búin okkar síðan 2007 og finnst hún sanna ágætlega að vel er hægt að rækta þennan genaeiginleika ásamt því að halda ágætum afurðum. Þá sem sagt ljósari línan landsmeðaltalið og dökka línan eru við og eins þarna dökka línan frjósemini er við og ljósa línan landsmeðaltalið og afurður eftir á dökka línan við og landsmeðaltalið ljósa línan. Einhver tíman á leiðinni hætti AHQ genið að heita verndandi og heitir í dag lítið næmt en fyrir okkur sem að búum á þessu svæði nægir lítið næmt alveg því að hinn möguleikinn áhætta eða hlutlaust sem okkur finnst ekki spennandi. Staðreyndin allavegana sú að síðan kemur upp aftur riða til dæmis í áltagerði og þá mest í tvævellum. Þær voru 50 á bænum og þegar tekin voru sýni við niðurskurð reyndust 14 þeirra með AHQ genið og engin þeirra smituð. Af hinum 36 voru 17 smitaðar. Hið sama hefur okkur heyrst verið upp á teningnum þegar komið heimur út úr árgerðagreiningum á þeim bæjum sem skorið hefur verið niður, undanfarin ár og hlutlausar ekkert síður smitaðar en áhættukindurnar. Styrti þetta okkur enn frekar í trúnni að nota það sem við allavegana höfðum, en það hefur það alltaf verið okkar mottó að bjarga okkur frekar sjálf en að treysta á Guð og lukkuna, sem oft reynist vera fallvöld. Við höfum alltaf tekið sýni úr ásetningsrútunum, en tvö ár tóku við úr hluta af lífgimbrónum líka til að koma okkur hraðar á stað. Ásamt því að hafa þurft að taka sýni úr sæðislömbunum, þar sem aðeins hefur verið einn arfreitt hrútur á stöð síðan bifur var og hét serkur frá Hjarðafelli. Vonandi fer nú að aukast verulega úrvalið sem við höfum að vendandi hrútum, því hefur á okkar mati verið ábótavant. Nú höfum við verið að taka sýni í samstarfi við Karolínu Kvarmshlíð og hér sjáum við niðurstöður úr, já, gleymdi ég meðalvektinni, jæja. Við tókum 47 sýni í sumar og þau voru öll með AHQ á öðru, sem sagt 29 með AHQ á báðum og 18 með AHQ á öðru og ARQ sem sagt hlutlaust á hinu. Síðan tókum við þátt í átaksverkefninni í vetur og þá voru niðurstöðnir á 99 sýnum þannig að það voru 45 AHQ sem sagt arfhreinar 49 arblendnar AHQ, ARQ, fjórar alveg hlutlausar ARQ, ARQ og ein áhætta ARQ. Þessar hlutlausu eru sem sagt tvær kaupakindur úr auðravonum, ein sæðiskimbur og einn sumrungur sem við össnum til að setja á. Úr þessum sýnum fengum við alls konar upplýsingar sem við gátum nota til að kortleggja fleiri kindur og það sem að við vitum sem sagt stofnin okkar í dag er að við eigum 144 arfhreinar, 83 arblendnar, 4 hlutlausar og eina vaffer-Q og ARQ, 353 með AHQ og öðru sætinu og við vitum ekki hitt og 75 vitum við ekkert Þær sem eru með AHQ spurningamerki eiga sem sagt arfhreint annað foreldrið, oftast föðurinn. Hitt foreldrið er mjög oft líka með AHQ spurningamerki, þannig að það má búast við því að stór hluti af þeim séu arfhreinar líka, sem að kemur á einhverju leiti í ljós á næstunni þegar fleiri sýni verða tekin. Þessar 75 eru svo flestar undan arfblendnum foreldrum, að undanteknum nokkrum kaupakindum, þannig að þær hafa ýmsa möguleika líka. Að okkar mati hafa þessar aðgerðir sem beitt hefur verið ekki verið neinum til framdráttar og löngu komin tími á endurskoðun á þeim.
Á okkar svæði hefur þetta veikt séð sauðfjárræktina gífurlega og mátt hún ekki við því. Einnig má koma fram að með því að flytja endalaust nýtt fé inn á svæðið hafa komið nýjir sjúkdómar sem reynast þungur banki á bændur. Kaupafé reynist líka mikið með áhættu arfgerð sem eykur smit pressu á nágrannabæi mikið enda má telja fullsannað að reiða landlæg og verður ekki útrýmt nema gera féð ónæmt fyrir henni. Teljum við að inn á þessi mestu riðusvæði ætti eingöngu að flytja kindur sem eru með gen sem eru einhverju leiti vendandi, lítið næm, en alls ekki kindur með áhættu arfgerð eða hlutlausar. Það sem mestu máli skiptir þegar rækta á eins svona eiginleika í stofnin að hafa aðgang að arfhreinum hrútum á sæðingastöð. Bókhaldi þarf að vera nákvæmt og utanumhaldi gott. Það nauðsynlegt að vera duglegur að taka arfgerðasýni og síðast en ekki síst má aldrei láta glepjast að vel gerðum hlutlausum hrútum. Þó að það sé freistandi enda til mikils að vinna ef hægt að forðast hennan erfiða sjúkdóm. Þegar öll á botning fólt held ég að við getum sagt sem svo að þessi ákvörðun að rækta inn þetta gen hafi ekki skaðað okkar afkomi eða ræktunastarfan einu alvarlegu leiti. Auðvitað væri gaman að vera komin aðeins lengra í gerðinni, en svo má líka segja, þó að sé kannski svolítið hart, en það voða lítils virði að eiga velgerðar kindur í sorpbrennslustöð í Helguvík. Að lokum langar okkur að nota tækifærið og þakka Matís fyrir góða þjónustu öll þessi ár. Við höfum ekki alltaf verið þolinmóð að bíða eftir niðurstöðum og sínum ársins. Síðast en ekki síst langar okkur að þakka Karolínu Elisabetardóttur fyrir samstarfið og allt hennar frábæra starf að vekja áhuga á þessum málum sem ákaflega gleðilegt fyrir okkur sem mikið áhuga fólk riðumál. Þá ég bara búin. Já, ég þakka kærlega fyrir þetta. Já, við höfum þessar þrjár mínútur sem að gengu af, þannig að einhver með brennandi spurningu akkurat núna, þá tími fyrir einu spurningu meðan að Eðþór að græja næsta teknimál. Ætlaði ekki Björn að svara spurningu? Jú. Ég hef ekki einhver sem að vill spyrja, já, gerðu svar. Ég bara ekki hvernig hefur verið ættu þessi sem var með áhættu að kynna. Hvernig var mættu þessi með áhættu aðgerðina? Þetta var taka spurninguna einu áhættu. Það í hérna mikrofónir fyrir gæðan. Það var endur þátt að spurninguna. Hún þetta var semast fullorðin rolla, 2013, sem bara var með foreldra sem, eða móður sem hafði ekki verið skoðuð og arfblendi pappa. Já. Hvað ætlaðu að gera við hann? Það spurningin, ég held að ég verði lóað í þessu. Kannski, hérna, það er frábært starf sem að því að verða að vinna núna og hvort það gaman að sjá þetta. Eru fleiri á landinu sem eru í sömu vegferð að þið? Ekki sem ég veit, nei. Sem ég er svolítið skrítið, sko, ég held að myndi vera fleiri sem þarf að væri þetta. Ætlið að vinna, þá sagði þú stímspenni eða? Við erum bara hjálfum búin að ákveða, nefnast það trúlegt við það. Aðeins við séum búin að ákveða. Eitt að náttast. Þannig að við láta eftir að prósa hérna seinust myndinni. Að hérna, yfir þetta sem bændur byrta þarna að þekka að rættinni upplýsingarnar, hvernig þetta nú móta ættartrýja til að fá upplýsingar fleiri greiði. Þannig að flokkja áttur að sína þetta. Er tíminn ekki verið að búa? Jú. ég ger ekki ráð fyrir að þeir sem að horfa á útsendinguna hafa kannski heyrt spurningarnar en það var spurt ættirna þessar einu kind sem var með áhættu arfgerð og svo hvar, og, áfram, hvort að hún fengi þá að lifa áfram og eins spurt hvort að væru annar bú sem að væru að við hafa svona ræktunar aðferðir og svarið var að menn vissi ekki til þess allavega. Það kannski kemur í ljós eftir þennan fund.